Mula tengah yang ngomong nama lu nami nunggu di pas ini lina beruju pertikeno di hami raja sepura dulu non selama saat dulu follow kita serasi roha tu nunggu tu gunda ibu nana suhuto lama kata wani pas rohaku hata ada dolima di bagai pertikion sisa hata mahita serasi roha.
pasu pardonga sarikon anak kaduhut parumahan. Dan siap kami doa pun mandokong datum nas maruha majangko saluhutna harong kami nama buan ulu-ulu Tuhanmu para siduri kami asa doang masongan hatan istiwa tua asa bukti manati noba udung lai seluruh otik manang sesadia uluk-uluk atar buat kami siap kami doa tubuh siapa para noputa sirojolo doa pangarap doa sapadata Pajai pancaita dosi doa satu hatta gohi pasu saha solu saha tu botian etigaras saha tutu laut sadario nomor sulu ulu bang kita nomor doa tubuh sahat medos sarut natu bang gabean sahat nagu parhorasan kita tutu tidak nomor tubuh nunga marsor gabe marsor horosita di nomor ulobi di uloni apala sebentar bahtikyon boras bersangguran menutu bina tupang pasu boras maito saluhuna di nomor dongat tubuh nang di kamar paniara saluhuna saya Tuhan tamarita nama masuk di salani diamu raja nemang baru nami dosi matua ni baru nami raja nemang baru nung asin pulbe sian hame hula-hula muna partik yadon rupa sata mi matu hamuna kalau mendison ini marsiala nama dalo perbogato sarpe nakian ima tulang na pasunami do na tulang na foto siya bagas to ani kuryay kay dihamu raja ng lola nami torok do kami niyan ni alay sila sinirohan nami anon jalon ni tulang namin na foto do na tulang ni ba di siya ni kusungon dia be soba nami tuha mo anon las na roha mo na kusungon ni be raja nami muli ate dia aku paru lagu sini tahu ni mabail lagu Pulau Samosir
Tukso ni pe iharoro namin aking raja namin lahat maruha muna asa sunahon namin mga soon hatan studoy asa titip man natin opa kulong manalas di rumah o di ikso sa dia o so pasok pa namin tuhang mga raja namin sa ikaw na mapin na suna madato na jubu di Homs Durian. Oras mahami sa luhut na raja ng ulo-ulo mo na magjalo. Marsika ganda matong dihamuna raja ni Pergeleman nami na mga leyan. Hindi sa lani raja na mga baru romahami lao manatin hamuna manang manabanabi hamuna sa luhut ng Pergeleman nami. Unang ijuhamu kalarodo hami. Ino pangalaman ipasok dihamuna. Tarsolon jo raja namin Isa marpulo hami. Di ba sana paparano pang nami si Raja Luani. Di ba ino Raja Pergeleman nami na kanyang ni Eden si Raja Luan. Kami mangino mga etebori mana isul gulo di ba betul.
raja ni hula-hula nami markas impolon. Partikenor raja nami nung asipul behami na mabuhay doon ang malit gabi horas. Partikenor mahugal hami maharoromu marsara mahamu raja nami. Dihamuna hula-hula nami na niyabangan. Markas impolon doon raja ni hula-hula na rombongan nasida. Manihita di pokpano kuptas raja luan. Laurona ma raja ni hula-hulata. Asarapak kita di lamano-manomu raja ni hula-hulata. Suang-suang ima yamu di raja ni buru nami. Luka mangara di hamu na baru lamano-manomu raja ni hula-hula nami. Pai mamang goda temu-temu rapat mano-manomu mahita. Disangkap asilo tolong di rohani Tuhan tabo kita jumpa sonong sehari buruan. Amang baru dipakai kami maju pertikian di penghuni alam muno. Gabi raja nami gabi. Dihita nomor doa tubuh. Terlumowi dihita si raja dia baton dari hutan dot naselero. Si sada hata mita kabapa. Mata permusik. Dihasa dari amang permusik. Dinalaho mamuka dia ada habata kota. Parjolo ma pasahatot tatu amata nomor 2 di bata. Aso ditumpak asiro tolong ni rohana. Dina mamuka ita anon satu na mangujungi. Aduh kamu ma parmusik amata nomor 2 di bata. Mau lihat mah dia mata permusik kaya lu kamu itu mata di bata. Gabi ama. Alu kamu mah tua mata raja inata soribada nagiat nalulu. Mau lihat mah dia mata permusik dia dulu kamu nah tua mata raja inata soribada nagiat nalulu. Baik kamu mah gudang soba dina urang lebihan non dipakai teon nami. Terlumobi dia muna na tutua nami na tutua di hutaw. Amat raja inata soribada. Wabe non karaja nami. Mulai-mulai saja mula topan. Hari mereka kamu begodak sobat. Las padung papasan tamu kamu se. Godak lihat tak cuma ngajiat kami. Lawas haton arbemir. Imatu raja ni amang boro nami. Marga manulang si raja uluan. Pasat tamu masuk ngajiat kami bagun ilaman ni. Raja nang boro nami. Masih siap amang boro.
kami di pogu ni alaman di jolo di jabung na marapang na martua di gonggong na sa inon. Jalan sehat dami raja ni mang baru, roh kami raja ni ula-ula muna. Madapotok kamu tutongan ibagas muna amang baru. Amang baru na murju. Dibuat kami do na jalan dihuti akan tulang muda ro. Boras spiritodi. Amang baru odi sosadia. Boras spiritodi akan dihuti ni akan tulangmu. Adong go hatani na tua-tua na madong. Titik mana tinopa golong-golong matong angka pangarona. Odik sosadia per raja ni amang baru. Boras spiritodi na pidasaan dia kami akan ula-ula muna. Marga simbolon mana peparan ya punami si Raja Parna. Saya mata-mata dewata mana manggoki yang kapasu-pasuna. Amang baru ada gua tadi na tua-tua na madok. Asa pirin na bangki bal-bal matok pasalongan. Pir mato din yang raja ni mang baru nami raja manundang. Saya lucu-lucu manang aka pangomoan. Asa samay na solo sama tu botean. Nunga sahat kami. Iman apa sahat tong boros sibir tadi. Tuamu raja ni mang baru nami raja manundang. Sama itu tu panggabi at jala tu parhorasan. Jadi pertikan apa pasal kami mah tulau-ulan nami raja Sitijak. Inilah sudah selamat melata, selamat berjumpa, selamat berkenalan. Sebelum kenal Anda tak sayang, sesudah kenal sayangilah saya. Iya deh. Orang tu majulah tahun 17 ni roha mau ditariok moros firmatondi. Nabi nasahani orang ni hula-hula musalu. Ia martatam doa ingin marura di sabi-sabi. Mati tu apa? Horas moto di madini, piru mato di mato. Majakom maberemu, majakom mana prato di omuna. Nau basahat kami dah balik ikut nanti. Ya, betul lah. Kalau tu nak horak menu kai makata usunero di bere kurakin prasau di marga simbolon. 10 jari-jari pasal bersara si majujung. Dina pasi kurtegur hami makata honan non hurang logi. Totong jumolo hai marsatabi. Bapak Guntung mengatakan 10 jari tersusun rapi di peti bunga melati mengharum hati. Kurang lebih nanti tolong membuat kami setulus hati-hati. Kita ingat dulu menas norohatai dia balai tikon. Soalnya mirip punya pengantinon. Abang behidu mirip. Kira semangat walaupun mirip. Ada rencana yang baik ya ke depan anggur. Iya, apa sih tahu? Untuk behidu pengantin mirip dari kosan eker. Tema bereda. Di dulu pertanggalan kita taruh perbubuan. Jumpang mana cinalah anda Tahu tadi dulu. Betul. Ona menang baga di berkubur si bulono. Abang kating di si manulang itu. Satu pinabente mahate. Sumalasya ako bapak nungau pasal tami. Silas di rohan nami. Marhite tanyang nami tu di bata de beredang. Makanya Bapak Gultom mengatakan hidup ini penuh tantangan. Hati-hatilah mengikut zaman. Masa yang lalu percintaan kalau ada kegagalan biarlah jadi kenangan. Baru simbol lah berkat dan pengharapan dari kalau nonton makan dek mau kadang ada menasi. Oh iya, jangan ada dusta di antara kamu. Iya. Tadi di Batam, Amsal Tolu ayat 10. Jadi masih bijo masobong, jalan sini anggur makan di kamu. Ayat 10 di tangan siamun nado gancang diomor. Di tangan kabirang nado hamuraun rodi hasangawon seliling mililika itu hatani di Batam pasu-pasu dapat sudah mulai masyarakat pasu-pasu di Batam bergundung atau pandenami pada cakwa atau pasakan itu berkasih bola nanti oleh itu mahoras dengan kami sinua ponana ikor lakukan dia belum nak oleh buka kamu sa ponana umpulia satu kali puluhnya namun ibu datang di hamil di haro mulai kok kamu do boras spiritopi mula di pasana saluhan nami itu hamu asa sakti madini matutui satu batu main di hami dan nami main di nama lui belum di mana kota yang matar batu di bata asal nami masuk boras spiritopi di bina mulai raja nami biru matu itu di nami biru matu itu poki bal matu itu pas samotan biru matu itu di nami selalu una perkali ngomona lucu-lucu mati hami nasa pas samotan matu itu bisa nih raja nami hula-hula nami di boras spiritual di nabi mulai tu hami si puluh nami matutu soidok na tutuai asa ulus di bolu degaho matong tidak na boru pagabian boras mahami galang muna mancalo boras spiritual di nabi nasa mulai tu hami galang muna bahar siga gadda matong di hamuna ulo nami nama kalayan matutu sino po di hami saat masori tinong utu baktian nung mahujalo hami boras spiritual di nabi di raja ni ulo nami salahunda saat mereka tu penggawean saat manang trupa horasa madu tu tidak boleh kami raja kami Bu amang baru abu yang mangulat mau lihat mah di hamu raja kami songon hata ni tulang nakanengan ni di nama katahon
bisita non ibige bisido langit ginujung molo dihita memang namasa nung marsedo pabuhi do hita asa mangido akapita-pita di haroni raja ko maroka manakingan wala kutumutungu hami do be nunga mangido aka godang mula-mula na sida molo namasa memang nung marbar suita sono di mangido hamuma godang mula-mulai ano ba istikodong saha may tulang Unga sa pero raja nang ngipangiro do tubo namin godang mula-mula namin adon no sa tabi ko di alam moro raja Mauli ate mak, mula kami parjolo bayi biasa nama asal itu tatak sungai ate mas satu sang mahita, ay gudang may laut, dos nirhatar si Banasau. Di bawah sa tikyo peraja nami, takasoy na mor hataw na jolo mendapat terrajai, di mana puluh saut. Prodo hataw di bawah pukoni na paro may kon, kondo kono muriamo, iko manor terdoa wereng na katulako kau puku, ido hataw ni nasira, ido asal borahami, bau mina moraon raja nami, pos dorohan nami, dang ala kurang dipuli asa ke dipuli si mamora dang na kurang si lanon asa ke bubul as roha tum na ino makiri pami di pangiruan ni gelem muna ima paroman nanon naing paringkal tangan minna ibadah ido nahwele ko kami tohong na raja nami pangidua kami mangoloh do rajai memang takas do goto kami naguru judo rajai di namar gelem di selanibe nung dustahi hita Roma hame raja nami di dalam manomba hamuna salhutna raja hulala nami alai raja nami mangidu hami tu hamuna bulak dudin na gulung di botik remet do yang gulung di balia dang na hami mangulat tolit supon nami tu hamuna sigar nami tangan nami donas sadia alani do tu bos roha nami raja nami di rokon tu ido dang sukot inda gulung dang sakot jadi balia dang sudah kotu baru marsomba hula-hula alani si beron na sadia alani bos roha rajai jari yang 10 do hami pasat pusara si bajujung Lauro marsomba rajai lasma rohani rajai majalo hami perkara gawe ang bro gawe Bang nama lo nami. Labuhat mahami manoppa raja ulah nami saluhuna baik mama kodang sokai.
Lima so nami mararapur rajai titim matong na tinova ay ngali doang ko panapuna suksoni no binaboy terpatu pahami so nami mararapur kamu raja ni hulaula nami tuhat matong na managay paso-paso na Matuto raja ng baru. Doon ko di mahami raja nami Diamur raja ni mang baru nami marga manulang. Di sana mang baru diberek kami burjuni rohamunay namar hula-hulay. Rohamu tutu mersembah uduk nang si majujung muna. Di baik kamu nang marbunga-bunga tangan nami di raja hula nami doa kahula ni hula nami. Amang baru martami yang matok kami itu amat tanah martua di bata. Asalam ditabay matong diamu akka pas-pasuna nang taba dia akka pasarian. Amang baru warung bata ina dua-dua na madok. Asa pusuk ni jabi-jabi mina asa pusuk ni sinamar nasuna. Horas matok kami raja hula muna mancalo. Saya materi bata matong anggo na manggogi akka pasu-pasuna. Amang baru asa daw mata ni si tua-tua. Asa bago din na namar hatto durung manggo na marrubean. Horas matok kami raja hula muna mancalo nang hula nami. Saya materi bata matong manggogi akka pasu-pasuna. Sama tu botean. Nunga saat tamu tutu Romer somba tuhami saluhuna. Saat mai tu panggabean jala tu parhorasan. Ya raja hula nami. Raja hula ngai di raja ni pamorota. Di patuban sidai na ngongongi na morai. Ala noro raja ni mangboruta raja manulang. Kita baik koborak do nalaw naman nabi raja ni pargelengota do manulang. Ramar mahita do ula nami saluhuna. Ate raja nami gabe majala oras amang baru. Gabe. Kami marpangiro tamu tumpe raja ni pergelangan nami lain nami opokula dia doli do borung do tela nami do borung nami naboi terpasang nami sabe-sabe nami raja namang boru las baro hamu ate raja namang boru gabe macam apa yope amang pade nami ani korot mahami nalapas ato sabe-sabe nami imatu raja ni pergelangan nami raja manulat bang magodang pernai mababain Sumpur si raja naya patoni ibabara sobo yo se si goto dia kafiro pernai nabaroha mairing ketingga si mapa pesta pernai dari dado sana di roha nasujari masih dia pernai nabaroha mairing ketingga naya pato aido pato Parnai
baru